Vanemaharidus toetab. Loote anatoomia screening on olulisemaid rasedusaegseid ultraheli uuringuid. Nimetatud uuringut tehakse kõhukaudse anduriga raseduse 18. kuni 22. nädalal. Selleks ajaks on lootel välja arenenud kõik elundid ja tal algab kasvu- ja küpsemisperiood. Raseduse 20. nädalal on ligikaudu pool rasedusest möödas ja pool ees. Loode kaalub sellel ajal 300 kuni 350 grammi ja tema pikkus on 21 kuni 22 sentimeetrit. Loode sarnaneb juba inimlapsega, kuid ta ei oska veel naeratada, sest näo miimilised lihased pole välja arenenud. Loode avab juba suud ning neelab ja hingab lootevett, tundes selle lõhna ja maitset. Loote sisekõrv on juba välja arenenud, nii et ta kuuleb juba emaüsast tulevaid helisid, ema südametukseid, kopsude hingamiskahinat ja soole liikumist. Samas pole ta veel võimeline eristama väljaspoolt emaüsa tulevaid helisid, näiteks isa kõnet. Lapse nahk on kaetud karvaudemete ja vililasvõidega, mis kaitsevad teda lootevee matsereeriva toime eest. Lootel on olemas juba kulmud ja formeerunud silmalaud, kuid silmi katab veel embrionaalne kile, mis tõttu ta silmi avada ei saa. Lootel puuduvad juuksed ja ripsmed, kuid sõrme ja varbaotstesse hakkavad juba moodustama küüned. Loote südame suurus vastab juba 1-eurosele mündile ning süda tuksub 120 kuni 160 korda minutis, 2 korda kiiremini kui emal, ehk nii kiiresti kui ema ja isa süda kokku. Loote ultraheli uuringul hinnatakse platsenta suurust, struktuuri ja nabaväedi kinnitust platsentasse. Oluline on hinnata, et platsenta alumine serv ei kataks emaka kaela ega takistaks tulevikus lapse sündi. Hinnatakse lootevee hulka, et seda poleks liiga vähe või liiga palju. Mõõtes loote kolju suurust, kõhu ümbermõõtu ja reielu pikkust, on võimalik hinnata lapse suurust ja täpsustada lapse sünnitähtaega. Väga oluline on hinnata detailselt loote organstruktuure. Pööratakse tähelepanu, et ajukolju oleks terviklik ja et koljuluude õmblused ja lõgemed oleksid avatud, et loote ajukude saaks takistamatult kasvada. Hinnatakse ajustruktuure ja nende vastavust raseduse suurusele. Pööratakse tähelepanu lapse silmadele ja nende vahekaugusele. Hinnatakse lapse ülehuule terviklikkust, et tal tuleks tulevikus kena naeratus. Kontrollitakse loote alalõuga, et ta saaks tulevikus imemisega hakkama. Vaadeldakse, kas kromosoomi haigustele iseloomulikud ultraheli tunnused on olemas või puuduvad. Pööratakse tähelepanu loote selgroo ja kõhu eesseina terviklikkusele ning kõhust lähtuvale nabaväedile. Hinnatakse loote käte ja jalgade terviklikkust, asendit ja liikumist. Loode painutab ja sirutab käsi ja jalgu ning oskab juba sulgeda ja avada oma kätt. Pööratakse tähelepanu neerude olemasolule ja struktuurile ning hinnatakse nende funktsiooni. Samuti vaadatakse, kas kusepõis on täitunud ning kas kusepõit ümbritsevad nabaväedi arterid. Pööratakse tähelepanu, et loode neelaks ja magu oleks täitunud ning et viimane paikneks südamega samal poolel ehk vasakul. Eriti on vaatluse all loote südamestruktuur, et süda oleks nelja kambriga, et suured veresooned lähtuksid õigetest kambritest ja et loote südametöö oleks regulaarne. Suurenenud enneaegsuse riskikorral on võimalik mõõta tuppekaudse anduriga emakakaela pikkust ja selle alusel hinnata enneaegsuse riski. Selle ultraheli uuringu ajal on võimalik pere soovil hinnata ka lapse sugu. Ultraheli uuringu lõppedes tutvustatakse perele tulemusi ja selgitatakse täpselt võimalike kõrvalekallete olemust, põhjust ja prognoosi lootele. Oluline on teada, et enamik loodetest kasvavad ja sünnivad tervetena.